Шелковской тӀера хи цунна кӀант. Шелковской тӀера хи цунна дуракан. Харьков ю тӀера. Ма бехнеш. Цхьаъ наберар ву боху. Вай наберийниг. Аба. Шен луъ-луъ, вистхуна, шен луъ. ЛадогӀалаш! ХӀокху схьаоьхуш болу дуккха нах дуьйхьна, ле хӀо гӀуллакхца бала болуш а, ле дика болх хилийла оьхуш бац хӀокху цхьаболу нах. ХӀокхахь хӀун эр дара те, хӀун дер дара те, эладита дӀаса муха хьур дара те, даьлча муха дер дара те, сий муха дер дара те бохуш лелаш нах боккха билбелла езаш. И санна болу нах нагахь санна конкретно уличённый стаг кара вац, Дела вукху тӀаьхьа веш, Дела вац, кегавойтур вац. Цхьаъ ду шуна. ШозлагӀа ду. Вай ца хаьа, и гӀазкхий вай хьаста баьхкина боций, вай хӀаллакдан баьхкина буй хууш дац вайна. Вийнарий, добить винарий, хаа варна вара, вайн тӀора милицехь караванаг, ца хууш церан караванаг, выпотрошить веш цхьаббал, таханлерчу дийнахь цара идис вай цецдолу хӀума дац. Вайн лишний уьш муьлш бу, лишний раз уьш муьлш бу хаьал ду. Кхин хӀума дац. ТӀаккха оцу иштта схьабалош баьхкина суьйли кӀенташна абсолютно церан цхьа а бехк бац, и дакъе схьадеанарх, вай дуьйхьна хӀоккхул кусок дуьйхьна, дакъа дуьйхьна, таг каятта цуьнан дахь кусок карийча доккха дуьйш Ӏаш дацара, дакъе схьадеана гӀуллакх дац иза, в конце концов. Велла Ӏажал тӀекхаьчча цуьнан дакъа хьадар доккха хӀума дац. И ца карош волу нах. Оцу хьажал деношкахь дуьйхьна, кхана тӀетухуре, 30-го тӀетухуре, 1-го тӀетухуре бохуш. Ткъа вай махкахь ойла, найбере, хӀо тоьхбелла, тоьхна, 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 болабелла, гуьмсе бац. Хьайна хьай шаьш Ӏадди товш боху комендант гӀазкхичо. Ас шаьш доцчу Ӏаддичхьана даккхий дуьйш Ӏадди, шайн Делан пайхамар шаьш Ӏадди товш. Шун тӀе тухуш цхьа а вацара, ас шайна ца тоьхчхьана, шайн Делан, шайн цӀа гӀовш аьлла, цӀа бац. Царна больше а доцуш хьо мах хьан дина а дац дуьйхьна. Ас Делах дуй бу шуна, ас Делера доьцуш, Дела варна хӀо ойсхура, нагахь санна тӀом болахь, уггар хьалха и нах баийтал хьалха хӀума дийр ма, первый приказ царна тӀе тоха йогӀуьйтуш, Дела ма ду шуна уже. Хьалхе бойур бац, уьш до конца гуш ца боьлчунаш мегар бац. Ас Делера доьцуш, Дела варна церан семаш аравер ма яц хӀо юьртара. ТӀаккха суна лерга а йохуш, хьан а уьш этӀийна, вай, шун любойчул чӀогӀа новкъа ма ду суна уьш этӀийна белла. ТӀаккха аса, со карзахваьлла, хӀа, хьан вала ведо, Ивана, давай, приведи сюда, корта баккха цунна аьлла, и дӀа цхьаъ соьга, соьх и даккха гӀерташ ду, кхетий шу? Вай бусулба нах ду, вай гӀоле хила дезаш ду, любойчул, вай хӀун дан хьийзош ду? Будущее отношение вай нохчий, гӀазкхий, суьйлий, кхин къаьмнаш юкъахь дуьйхьна, вай нохчий бусулба къам цӀена дуй хаийта гӀерта вай. Вайна и лазийна балахь, и гӀазкхий шайн цӀа кхаьчча, вайна выгодно ду таханлерчу дийнахь, кхетий шу? Кхана, 10 шо даьлча, 15 шо даьлча, шаьш пленехь Ӏийнера, шаьш гӀазкхашна санна дуьйхьна, кортош ца беара, шаьш шайн долу дийр бохур ду. Будущее отношения между народами дуьйхьна закладывать еш ю вай тахана оццул вайн хала далахь дуьйхьна, шуна и хаийта лаьа суна. Суна-м хала да, вала, Махьмуд, корта баккха цунна, любой чу аша корта баккхар вайса гӀазкхичунна, бӀаьрг дӀа ца тухуш, суна и дийр дуй хаьа. ТӀаккха и ца дайта гӀерташ дуьйхьна, вай бусулба дуй хаийта гӀерташ, вай цӀе, вай тен тӀе гӀерташ ду хууш дуьйхьна, дохк, дог лазийла, лаза Дела варна вара. Буьйсанна 2 сахьтехь наб ма ца йо, аса цхьана а буьйсанна дуй баа йиш йолуш ма ву со. ТӀаккха вай дегнаш тӀех чӀагӀдала йиш яц Дала мукъ лахь, вай хӀара дика дӀадийр ду. Ай, дакъа ца кхаьччи доккха хӀума хеташ, Далла лер вай ву. Кхин цхьа хӀума ду шуна. Ца учун, хӀунда аьлла вай ранениш дӀабигийтина вай ну маца. Цхьаьлла уьш дӀа а буьгуш бацара, цаьрца бала бац гӀазкхий Ӏедал. Цхьа абсолютно ле церчарций, ле вайчарций, ле вайций, ле суьйлашций, ле гӀазкхий бала болуш дац Ӏедал. Тен де гӀортина ду. И ранениш дӀабигча местный новосибирский къам хьала, церан гергара нах хьала а гӀойтина. Уьш цхьа а баьхкина, хӀо бухьа бисинчаьрций, вайчаьрций, цаьрций бала хьа церан, лелацин гӀерий, церан хьаькаме легаш Ӏовдар дац те, аьлла, и нах меттахь бан гӀерта вай. Эс пхи гӀазкхичо дуьйхьна, вай хӀума хьала ца доккху, вай охьа ца доккху. Вахь доккху цхьа хӀума, царна а йош йолу, вайна а кхалло ма йош йолу, царна кхаллош йолу ма, царна луш болу молху, любой шу кхечунна делча, вайна пайда бу-кх иза. Шен Дала шорта вай кертахь бу, вайгахь болуш бу уьш кхин. Уьш маца белчий дуьйхьна, Мама йолуш санна суна, схьа ма вой шу, любой ден, Делахь маца беллера иш олу, и гӀазкхи маца беллера шу ден. ТӀаккха суна проблема ю-кх, цхьа а гӀазкхи цхьанах мел верг суна моккхахь. Нохчичун далар гӀоле йолуш. Бехк ма бе со чӀогӀа вистхиларна, да иштта ду. Ша ма дара иштта ду шуна ден. ЧӀогӀа вистхиларна. Встретились. В общем, если по большому счету, если бы мы были бы нормальными людьми, или российская сторона была бы нормальной стороной, вот, мы им сразу предложили, мы возвращаем ваших, это, милиционеров, вы нам верните всех на всех этих самых наших военнопленных. Вот. Никто на контакт не вышел, никто. Вот. Кроме вот этих дагестанской стороны. Сразу, за первый же, примерно, полчаса мы договорились, что мы возвращаем именно раненых. Вот. Это жест доброй воли. И очень надеемся, что наши люди тоже будут возвращены. Конечно, оставшихся людей мы вернем как бы. Сколько сейчас осталось? 12 человек. Наш чеченский народ возвращает молодых 18-20-летних российских солдат, милиционеров. По каким законам? Только по законам ГОР, по закону совести и намуса. Мы почему вот с дагестанской стороны? И такое, и так далее. И наоборот, и в России то же самое пойдет. А хуже этого придумать невозможно. А вы знаете, вот я замечаю, что федералы, которые воюют здесь давно, они начинают к чеченцам относиться совсем по-другому, чем новобранцы. Да. Вы считаете, почему это? Это что, недостаток информации о Чечне? Или здесь они видят воочию? Просто как вы объясните вот этот вот? Больше всего недостаток информации. Именно недостаток информации о происходящем здесь. А то, что вы, журналисты, здесь показываете, увозите к себе домой, показывают его не всю. К примеру, вы показываете то, что видите, а на месте вам там срезают и так далее, и так далее, и так далее. Вот эти 17 человек милиционеров говорили вам об этом, что вот они имели совсем другое представление о чеченцах? Они, в частности, по телевизору вот это высказали, эту мысль. Вы с ними разговаривали на эту тему? Я с ними, например, буквально только час так, в общем, чтобы они не беспокоились в этом плане, чтобы их успокоить, разговаривал, не больше. Мне с ними встречаться не приходилось. А, не приходилось. Я один раз только разговаривал, когда перевозили, чтобы они успокоили. Ну вот если бы, конечно, хотя бы с кем-то одним из них пообщаться, но даже не снимали бы дом, чтобы не показывать. Нет. Только вот внутри. Если у меня очень плохая привычка говорить правду. Я говорю только правду. Они находятся не меньше, чем 40, 70, там, 50, 60 километров отсюда. Здесь они не находятся, даже в целях безопасности данного села. Когда мы их перевозили, мы их буквально несколько часов, пока машина подъехала, держали здесь, мы сразу...